Tere hommikust kõigile, täna on esmaspäev 17. juuni, kell on umbes 11. paiku ja alustame uut produktiivset loodetavasti nädalat. Eelmise vlogi lõpus ma ütlesin, et see nädal mul on igasugused asju planeeritud ja ma võtan teid igale poole kaasa, nii et nüüd hakkab minu challenge, et ma reaalselt üritan nii palju vlogida ja nii tubli olla kui vähegi võimalik. Ma aitan see suvi enda sõpra Oliveri, kes siis põhimõtteliselt korraldab Ma ei tea, kas see on õige sõna, kui ei ole, see on väga piinlik. Ühte etendust, me mängime armastust. Ma jätan selle etenduse piletilevi linki alla descriptionisse. Ma tean, et kogu see tiim, kes selle etenduse kallal töötab, on kõik väga tublid ja väga tegusad. Ja oleks tore, et kõik, kes on huvilised, tuleksid seda vaatama. Ühesõnaga, ma lähen appi neile nagu meigi tegemisega ja see ei ole nagu mitte midagi keerulist. Ärge tulge, et mingi Maria sa ei oskagi teha meiki. Neil on hästi nagu lihtsad, no kuna nad mängivad lihtsalt noori, siis mingid väga lihtsad asjad on, aga neil vist väga kedagi saitaks. Mul üks tegelikult üks täiega naljakas lugu, kuna Oskaril on sünnipäev kolmapäeval, siis ma ostsin talle nagu sellised õhupallid, millest ma paar tükki puusin täiselt lihtsalt teha neid, ostsin sellised ja meil ei ole neid kuskile peita. Nii et Oskari kingitus ja tema õhupallid ja kõik on minu nagu magamistoa kapis ja ma pean kogu aeg vaatama, et igakord kui ma toda mu tuppa tuleb, ta ei piiluks siia, sest nagu see on kõik üks suur saladus. Ma arvan, et hands down parimad hetked elus on need, kui kumbki su vanematest on nõus su kuskile viimes, su naja peale minekist ja nad on mingi Maria, ma olen ammu valmis, kus sa oled ja siis ma olen ikkagi enne neid autos ja ootan neid juba mingi kolmandat minutit järjest, aga love my parents ja see on väga tore, et nad mind viivad. Lihtsalt kiire rend teile, esmaspäeva hommikusse. Veel üks fun fact on see, et ma olin kunagi see, kes jõudis absoluutselt igale poole nii palju varem. Ma pidin alati ootama nii kaua ja see tekitas mulle nii hullu sotsiaalset tängistust, et ma lihtsalt hakkasin hiljaks jääma. Ja nüüd ma nagu, mitte meelega, aga nagu juhtub nii, et ma rohkem kordi jään hiljaks või nagu lähen väga napilal välja lihtsalt sellepärast, et mitte varem kohal olla, sest ma vihkan seda. See on väga halb harjumus, aga paraku nii on lihtsalt. Laura, sa pead ruttu midagi huvitad mu vlogile ütlema, sest muidu see kuutasu, mis ma sulle näitlemise eest maksan, ei tasu ära seda. Nii et ütle ruttu midagi huvitavad või sead oma kuupolgast ilma, Laura. Hea teed. Oi, kui sa naed! Sa oled nii loo, sa oled nii ja näitleja, sa oled suurepärane, Laura. Ma tulen su kõrvale, kobi sinna pool. Kas ma võin teile rääkida fun facti? Kõige esimene öö, mis ma siin majas magasin, oli niimoodi. Ilmselgelt oli siin pala. Mul olid aknad lahti ja hommikul vara lendas siis see herilane mu tuppa. Ja kuna see herilane mu tuppa lendas, siis ma ilmselgelt pidin põgenema. See on ilmselgelt ainus viis seda olukorda lahendada. Muidugi põgenesin ma oma kalli õega issu. Me magasime väga magusalt. Panin mina siis selga endale vastavad õueriided, mis konteinib ilmselgelt väga uusi dressipükse, ilmselgelt väga trendikad bluusi. Ja siis valmistun mina õueriisuma minemiseks. Oi, ma pea valutab. Laura, kui sa kolisid maale, siis sa võtsid vastutuse riisuda. Oh, need moodid teenagerid. Ma teen uue segmendi oma vlogi. Moodi Laura. Ma teen intro sellest, kuidas sa sinna vetsu auku kõndisid üks hommikonda. Tänases maahommiku episoodis tutvustame teile aetnik rannaväljade mitmekesist kinnaste kollektsiooni. Alustame siis kõige vanematest eksempläridest. Meil on sellised kindad, mis on ilmselgelt kantud meistrite poolt. Need on meil ühed bestsellerid. Järgmiseks on sellised neonvärvid. Me kõik teame, et neonvärvid on ilmselgelt praegu väga moes ja ta on väga praktilised ja siuksest erilisest materjalist tehtud, et oleks hea aiatöid teha. Tere vlog! Pole täna midagi teile filmi, nii et on aeg. Teeme nagu kiire, nagu kohustusliku ketchupi, mis ma täna teinud olen. Ärksin üles, käsin näehoolduses, kas mu nägune pea välja? Tegelikult prolli ei näe, sellepärast, et alati pole näehooldust, see on nagu kole, sest kõik puminikesed on popitud. Aga homme on kindlasti juba parem. Ma täna käisin viimast korda enda kosmeetiku juures, kelle juures ma olen käinud 3-4 aastat lausa. Ja nüüd saab kohe beebi ja läheb beebipuhkusele. Ja see oli nii kurb, et ma väga nutsin, aga ma hoidsin ennast tagasi, ärge muretsage. Nii et kui keegi oskab soovitada häid näohooldus
kohti, salonge, kosmeetikuid. Kui keegi teab, kui keegi on spetsialist või kellegi on kogemust, võite mulle kommentaaridesse kirjutada. Võite mulle tegelikult Insta DM panna. Oh my god, kas saad aru, mille peale ma just tulin? That is a moment! Oh my god, sarjas, et ma hakkangi niimoodi vlogima. Ma nüüd räägin lihtsalt sellepärast, et nautida seda setupi. Mu käed saad vabad olla ja te balansite mu diivani peale. Vaatake, kui head praktilised diivanid meil on. Otsustasin, et minu mini aia segmentide nimi ei saa olla maa hommikega brillidoos, sest need on nagu reaalselt võetud ja see oleks ebaviisakas. Nii et minu aia segmenti nimi on maa õhtupoolik, kuigi pole veel õhtupoolik, aga ikkagi. Valgus on väga halb, aga tänases episoodis on meil ooleks paremaks. Samad uhiuued Adidase, ei näe, dressipüksid, mis on minu aia dressipüksid. Ja siis Emma Pusa, mis võiks nagu parem olla, nagu see ei ole kõige parem asja aias toimetamiseks, sest see läheb raudselt mustaks. Aga pole hullu. Jalga paneme me minu ilmselgelt lemmikud kroksid, kui keegi mäletab, kus ma need ossin, siis ma ossin need siis. Kui tegelikult proovige ära arvata, 1, 2, 3, loodan, et jõudsite. Ma ostsin siis, kui ma käisin Hendri juures eelmine suvi. Vaatame meie plätuvalikud hetkel üle, enne. Ma olen proksid sulle. Meil on kollased ja sinised, kuid hindadega on tšukka lugu, et mida mingi 5 euri. Ma panustan, et igas... Kas YouTube'i mani... Sama. 45. Need on ära pakitud ja puha, need saab edasi kintida. Need on nii mugavad. Jah, tavai. Võtame need või? Sa olen soodukaga ka, tavai. Tänases maa õhtupooliku episoodis tühjendame me Oskari mini basseini ja kastame selle veega lilli, sest meil on palju lilli, mida kasta. Ma täiega mõtlen praegu, kas see tühi muld, kas seda peaks kastma, et nagu kas siin on mingid asjad, mis tulevad välja. Ei, ma ei usu, ma jätkan siit poolt. Ma ei tea, mis see on, aga kastame seda ka. Okei, äkki igaks juuks peaks seda ka kastma. Okei, ma nagu... Niimoodi veits kastan siit poolt ka. Ühesõnaga, te kõik mõtlete, mida ma küll päevad läbi kodus teen suvel. Kindlasti nagu Instagrami pilte väga igapäev kogu aeg ei tee. Aga nagu te näete, kastan ma lilli. Welcome to maa õhtupoolik. Kas on plaanis see? Selg, sirgu, plika. Ma mõtlen, kas Oskar on kodus või? Kordan teo. Oh, püükülti põle. Jaa, aga mina on Oskar ei taha. Puhu nüüd ja soovi midagi, Oskar. Kopsud õhku täis. 1, 2, 3. Soovi midagi väga. Tere!
tää hommikust vlog? Kuten nägitte, oli hommikul Oskari sünnipäivä yllatus. Austajates ma ei odanud Oskarilt mingit väga suurt reaktsiooni, sest ta on üks neist inimest, kes on üli nagu krampi hommikuti ja teil on kunagi hommikut heas tujus, nii et me tegime enda parima. Ja hea uudis on see, et kell on 10 läbi ja ma sain just teada, et täna kell 11 tulevad meile kardinate paigaldajad, mis on lihtsalt nii hea uudis. Ma näitan teile, kus ma... Ma olen reaalselt niimoodi elanud ja mul, need on minu kardinad olnud ja see on hästi annoying, sest ma olen see inimene, kes nagu peab magama kott pimedas, aga päeval ma tahan, et oleks üli valged vlogida, nii et ma olen lihtsalt elanud pimedas ja pole üldse toas palju vloginud ka sellepärast ja täna nad tulevad, nii et ma lähen, käin ruttu pesamas ära, meil tulevad täna olsa ka 15 inimest küllä. Mul on reaalselt äkki mingi 15 minutit, kuni see rulooda paigaldaja tuleb, täpselt 15 minutit. Ja ma tegin talle kohvi ja ma panen nüüd teid laadima, sest ma seal unustasin ja koristan oma toa ära. Näitan teile, ma näitan teile before'is pärast seda afterklippe. Mu tuba praegu on lihtsalt nagu pehmelt öeldes kohutav. Tahaks kasutada seda võimalust, et kõik see ära puhastada ja saaksin kogu enda toa korda teha ka külaliste tulekoks. Ma reaalselt vannun, see on nagu at this point täielik Murphy seadus, et meil on nagu kodus üleval ja all see robotolmime ja ma vannun, need mängivad nagu käivad täpselt sellel ajal, kui ma üritan rääkida ja nad on minu toa pool täpselt sellel ajal, kui mina siin olen. Ma vannun, see on reaalne Murphy seadus, nagu vaadake, ta raudselt tuleb järgmisena minu tuppa lihtsalt ja nüüd on, ja nüüd keerab minu tuppa. Okei, mulle sobib. Minu tuba on nüüd põhimõtteliselt nii korras, kui see vähegi olla saab. Vahepeal juhtus väga palju asju. Meile paigaldati rulood ära, mida ma näitan teile sekundi pärast. Siis ma tegin nagu endale mingi mini spa hommiku. Tegin endale kulme, tegin nagu poppisin punneveits, tegin nagu mingi mini näohooldus endale. Korissin toa ära, siis me käisime veel poes, ossime mingid asju sellepärast, et need 15 inimest on siiski täna kõhtul tulemas. Lõpuks ometi saan ma normaalselt magada ja meil on rulood ja ma olen nii ära ütlevad õnnelik selle üle. Arvake ära, kellel on täna the cutest outfit in history, nagu reaalselt, tõuse korra püsti. See on reaalselt nii nunnu ja kas sa tarvad, et see on veel nagu tegelikult kleit, aga see lihtsalt veits liiga lühike. Nad on suht lühike, ära vigaks üks näita. Aga see seelik ja okei, no jalanud, aga outfit on täiega nunnu. Laural on reaalselt foobi selles, et ma näitan ta varbaid ja ta on alati mingi Kati välja see Maria. Tan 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 tan. Kui kedagi huvitab, siis et 15 inimest käisid meil külas, meie ajapidu läks suurepäraselt ja te olete ametlikult jõudnud selle vlogi lõppu. Ma loodan, et teil meeldis, ma loodan, et teil oli tore. Jällegi ma tean, et ma üks vlog alles ütlesin, aga mul on nii hea meel, kui palju positiivsed tagasid, et ma olen saanud ja mul on üldse nii positiivne meelestatus enda vlogide ja sisu suhtes üldse praegu. Nii et kui meeldis, andke kindlasti like, subscribe ka mu kanalile ja näeme teiega juba järgmisel pühapäeval uue videoga. Olge tublid! Tchau! Meil on siin iir ja see iir jookseb metsa tagasi, kui te kohe alla ei tule.